بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца бицулаго таралдасан ккола ал-Имаму Гъазалияс Мухтасарул ИхӀяалда жиб рехсулеб гьечӀеб Фаваидул гӀузлат, гӀузлаталдасан ругел пайдаби гуруго, Афатул гӀузлат, гӀузлаталдасан ругел афатал. Фаваидул гӀузлат, ай, гӀадамаса чи ватӀаяхъа живго жиндаго чӀеялъулъ ругел пайдаби рехсана, ал-Имаму Гъазалияс Мухтасаралда рехсечӀого туну Афатул гӀузлат, гӀузлат, ай, гӀадамазда гьуркьуве жувахъувай гьабичӀунани рукӀулел цинги тӀаде рачӀулел балагьал. Нилъеца бицунана тӀуцебесеб ат-тагӀлим ва тагӀаллум. Жинца гӀилму лъазабизе кканани, чиядаги малъизе кканани, гьев чиясе рес гьечӀеблъи жинца халкъалда гьуркьу жувахъувай гьабичӀого. КӀиабилеб нилъеца бицунаралдасан ккола ан-нафгӀу вал интифагӀ, жинца гӀадамазе пайда гьабизе кканиги, гӀадамасан жинца пайда бусизе кканиги, рес гьечӀеблъи чиясе гӀадамазда гьуркьу жинца жувахъувай гьабичӀого. Гьединанго ат-таъдибу ва тааддуб, жинца цогидасда адаб малъизе кканани, гьединанго жинцавги адаб лъазабизе кканани, рес гьечӀеблъидал чиясе гьенибги жинца гӀадамазда гьуркьу жувахъувай гьабичӀого, живго чи рокъовги чӀун адаб бугев лъугьуларевлъидал. Ва хадусеб ал-истинас вал инас, гьеб ккола жинца гӀадамаздасан ракӀгъи тӀалаб гьаби, гьединанго гӀадамазе жинца ракӀгъи гьабиги. Гьаниб нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда чияс жиндиего гьудул кколев заманаялъ, гьев гьудул жив кквезе кколевлъи Аллагьасукьа хӀинкъарав, жиндихъ ругел цо хасал масалихӀазе гӀоло гьудуллъи лъазабулев гуро, дол масалихӀал пайдаби тӀагӀидал жив тӀагӀулев. Гьел жакъасеб къуялъ абулеб къагӀида ккола «друг для своей выгоды» абун, гьудул цинги жиндиего цо пайдаялъе вугев. Жакъасеб къуялъ гӀемерисел гьел ккола. Гьелъ инсан лъала жиндир гьудуласухъ балагьун, «Ал-маръу гӀала дини халилигьи», аварагас абухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, цинги чийила жиндир гьудуласул диналда вукӀунин абун. Гьел кӀиябго хьит гьадин буцидал, кӀиябго кванарабги квегӀабги цоцазда бащатаб букӀ. Гьединанго цо тӀабигӀат букӀун гуруго, я кӀиго тӀабигӀат, я лъабго тӀабигӀат релълъараб букӀун гуруго, кӀиго чи данделъизе ресги гьечӀо. Гьелъ ИхӀяалда ал-Имаму Гъазалияс хъвадулеб бу, Маккаялдаса Мадинаялде ячӀанила чӀужугӀадан гӀадамал релъанхъизарулей гӀадан. ГӀайшатица гъолда цӀехолеб бу гьанже, гъой тӀуце ячӀулей гӀадан гьанже гъой, мун гьубуллъухъ лъихъиле рещтӀарай абун. Гъолда гӀадан чиги лъаларел Мадинаялда, гъолъ абула жив фуланай гӀаданалъухъ рещтӀанин абун. ГӀайшатица абула, радияллагьу гӀангьаялъ, субхӀаналлагьила, Аллагьас арвахӀал данде гьарулеб куц бихьуларищила абун, дойги йикӀула додинанго Мадинаялда гӀадамал релъанхъизарулел гӀадан. Гурищха? Дойги додинанго. Гьел кӀванагӀан чияс тӀаса вищизе ккола, Аллагьасукьа хӀинкъарав чи гьудуллъун кквезе щейин абунани, гьес инсан гъафуллъанани, Аллагь рекӀеде цинги щвезавулевлъунги гьев вукӀула гьесда, хъущтӀанани жив квер цӀан тӀаде вахъизавулевги вукӀула. Гьелъаб ккола ахирзаман. Ахирзамание чи кутакалдасан цӀудурго вукӀине ккола, гӀадамазул заралалдаса щейин абунани, хӀайваназул заралалдасаги инсанасул зарал кӀудияб цинги заман букӀин халабун нилъ ругел заман. Гьеб кӀочезе рекъоларо. Гьединанго щуабилеб гьеб ккола, живго жиндаго чӀанани, чиясухъа ручӀулел жал баян гьабулаго балагьал те цӀар гьелда, ва найлу саваб, кири щвегийила, ва жинца гьеб цогидазе щвезабиги, жинца хӀукъукъал тӀуразариялдалъун, гьезул хӀукъукъал тӀуразариялде жив чӀеялдалъун. Гьелъ чияс жамагӀат тезе бегьуларо, гьединго жумгӀатги тезе бегьуларо. Мисалалъе босани, цо-цо чи вукӀула рукъу жанивго чӀун, ав ще уларев рузманалдейин абунани, довила гӀибадаталде чӀун вугин абун. Аллагьас тӀад лъураб фарзги тун гьабулеб гӀибадат букӀули, букӀуларелъидал гьелъ рузманалде ине ккола кинавниги бусурбанчи, таклиф тӀад бугев, жинда ун бажарулев, шаргӀалъ жиндие кьурал гӀузрабини гъов чиясе хутӀизегӀан. Гьелъ бокьухъе базрахъеги хьвадулев чи, бокьухъе шагьарабахъеги хьвадулев чи, амма гъосда рузмаралде вачӀизе кӀолеб гьечӀо. Гьебги бегьилищха? Гьебги бегьулар. Чангиял рукӀула гӀузраби рицулел рузмаралде вачӀизе кӀунгутӀиялъул, амма цониги базар Хасавюрт базаралда биччаларев. Гьебги данде кколаро. Нижедаго цояс гьедин абуна, рузмаралде цояв вачӀулев гьечӀила, фуланаб бакӀалде цояв вачӀулев гьечӀила, дуда рагӀалде щвезегӀан дов зияратаз улев вугила. Гьел жал бегьулар. Гьелда абула щетӀаца чи гуккийин абун. Гьеб бакӀалдаги цӀодорго рукӀизе ккола, жамагӀаталдеги хьвадизе ккола. Имам АхӀмадил мазгьабалда масжидалъул мадугьаласе рукъу бараб как рикӀкӀуларо, фарзлъун гьавун буго имам АхӀмадил мазгьабалда кинавниги чияс жамагӀат гьабун как бай. Гьелъ масжидал рарал гӀоларо, масжидал цӀезаризе ккола, гьебги кӀочезе рекъоларо. Ва игӀтияду тавадугӀ, гӀадамазда гьоркьов чияс жувахъ-хъвей гьабураб заманаялъ гъов чи вукӀулила тавадугӀалда жиндир гӀадат билълъаравлъун. ТавадугӀ щиб жо кколеб? ТавадугӀ ккола простота абухъе, ай чӀухӀи гьечӀолъи, гӀамал кӀудулъи гьечӀолъи, пихъил цӀураб гъутӀул гӀаркьел гӀодобе далулел гӀадинан, жив вукӀи халкъалъ кьер-кьерал жиндасан пайдаби русизе, халкъалъе жив Аллагьас нигӀматлъун гьавуравлъ. Гьелъ гӀарабазул шагӀирасул рагӀи ккола, ролъул тӀуралила жал, цинги цӀурал гӀодоре, цинги тӀепун рукӀулила, амма чӀуруго гьесел эхетун рукӀулинан. Нижер магӀарухъ пихъил сезоналъ гӀаркьелаби рукӀула гӀодоре дуалун, пихъ тӀаса бетӀидал дол, цинги дол дагьнил лъурдул гӀадин эхетунул. Гьелъ инсан цӀунагӀан жив вукӀула халкъалъе нигӀматлъун, жив вукӀуларо халкъалъе фитналъун. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалде гьелъие мисалаби рачулу. Абу Гьурайрат ва гьединго ХӀузайфатул Ямани, машгьурав сахӀабияв, ва гьединго Ибну МасгӀуд, жал рукӀуланила жодоца цӀул барччулеллъун, ай цӀулал гьирха жодор мугъалда тӀад. Ва гьединанго ханждал цӀураб гӀаба барччулелги рукӀуланила кӀигъажалда тӀад. Абу Гьурайрат, радияллагьу гӀангьу, жив вукӀула Мадинаялда валилъун, ай администратор, губернатор жакъа къуялъ абухъе. Живила жиндир цинги бетӀералда тӀад цӀулал гьирги баччун жив улаго, жинца гӀадамаздехун абуланила: «ТӀаррикъу ли амирикум», нужерго амирасе нух кьейин абун. Гурищха? Амиру цӀулал гьирги баччун ине вугев, бетӀералда тӀадги лъун, жинцаги абулев вуго: «ТӀаррикъу ли амирикум», нужерго амирасе нух кьейин абун. Гьелъ гъол хъулухъалдасан жал чӀухӀуларан. ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьу батӀалъи гьечӀо, Абу Бакар асхӀаб радияллагьу гӀангьу батӀалъи гьечӀо, хъулухъалдасан чи чӀухӀулев вугунани, рес гьечӀо гъосул рекӀелъ хъулухъ тӀалаб гьаби букӀичӀого. Хъулухъ тӀалаб гьабураб махалъ Аллагьас гъов жиндирго напсалде тӀамичӀоги рес гьечӀо. Гьеб СахӀихӀу Бухариялда жаниб ал-Имаму Бухарияс хъвадулеб бугеб ГӀабдуррахӀман бни Самуратидехун: «Ла татлубил имара», дуца бетӀерлъи тӀалаб гьабугейила, тӀалаб гьабунани Аллагьас мун гьелде тӀамун телинав. Кинабниги жо нилъеца тӀалаб гьабичӀого тӀаде бачӀараб гьеб ккула, Аллагьас жиндилъ баракат лъулеб ва жиндасан халкъалъе баракатги гьабулеб. Гьеб жакъасеб къуялъ нилъ нахърилълъине кколеб жо. Гьев цо чи имамлъун таниги цо кӀудияб шагьаралда, муфтийлъун таниги, щивдал таниги, цо-цоял лъугьула баркизейин абун. Нужеца хал гьабе, цо чиясда тӀаде къед биххун бугилан рагӀана нужеда, нуж улуго гъосда баркизейин абун, кагӀан рекъечӀого букӀинеб. КагӀан гьеб гӀакълуялъ жив къабул гьавилареб. Гьел хӀакъикъаталда баркизе кколаро, дугӀа гьабизе ккола гъов чиясе, Аллагьас дуе сабруги кьеги, балагьаздасаги цӀунаги, напсалъул гуккиялдасаги Аллагь цӀунагин абун, гьеб ккола гӀакъилаб нух. Амма баркизе лъугьиялъул магӀна ккола, гъов чиясда жаниб динищ хирияб буго, дуниялалъул цӀарищ хирияб буго абун жинца бицулеб жо. Щайин абунани, каламул инсани катибу гӀакълигьи абула. Инсанасул калам бугила жиндир гӀакълу хъвалеб жо. Цинги щив чи вугониги жинца цо жо гӀемер рехсун, гьелъ тӀуритӀел гьабулила гъов чиясе гъов жо букӀиялъегийин абун. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, живго вуссанани, кинаб тавадугӀ аварагасул букӀараб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, жинца жо бичун буссидал, цинги жинца баччуланила рукъубе жинцаго. Цадахъ вугес абидал, «АгӀтӀини ахӀмилугьу», дица баччилин абун жинца абуланила, «СахӀибу шайи ахӀакъу бихӀамлигьи», цинги гъоб къайиялъул бетӀергьан живго рекъарав вугин гъоб баччизейин абун. Гьелъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив вукӀана чӀухӀи гьечӀевлъун, жив аварагги вуго, исламалъул халифаталъул бетӀерги вуго, жив къурайшиявги вуго, жив гьашимиявги вуго, жив мутӀалибиявги вуго абун авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, чӀухӀичӀо. Кида чи чӀухӀулев? ТӀокӀал чӀухӀизе жо гъосул гьечӀеб заманалъ. Чияс живго гӀамалалъ вихьизавизе ккол. Гьебги рехсулеб ал-Имаму ШагӀранияс Ал-Анвару Къудсияталда жаниб, Якъутул ГӀаршиясда аскӀов, кӀудияв валиясда аскӀов вукӀанила аварагасул наслуялъул цояв. Цинги Якъутул ГӀарши кӀодо гьавизе лъугьанила гӀадамаз, гъов кӀодо гьавичӀого, гъосул рекӀее цинги цо рахӀат хвел лъугьанила, гъос гъосул гӀинзунибе щуранила, мун жиндир жагьилал умумузда нахъвилълъанила, мун аз кӀодо гьавулев гьечӀила, жив дур гӀалимал умумузда нахъвилълъанила, жив аз кӀодо гьавулев вугин абун. Гьелъ инсан вужев гӀамалалъ кӀодо гьавулев чи, насабалъ чи кӀодо гьавулар. Гьелъ Къуръаналда жаниб хъвалеб ккола: «Инна акрамакум гӀиндаллагьи аткъакум», хӀакълъунго, инна, гьеб ккола тахӀкъикъалъе бугеб. Аллагьасда аскӀов нужер хириял гьел ругила нужер Аллагьасукьа цӀикӀкӀун хӀинкъулел абун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, рукъ лъухьулан, Хадижат радияллагьу гӀангьа жий унтун йигеб заманалъ, Гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ратӀлида рукъи балан. Гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хьит букъулан. Гьелъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, щибго къадру-къимат хвезабичӀо. Нилъер щиб бугеб цинги, цо чӀужуги унтун цояв лъеде вачӀанани лъе цӀезе, чӀужуялъухъа хӀинкъунищ? Нагагьлъун рукъ лъухьанани, цинги ха щиб чӀужуялъухъа хӀинкъунищ? БитӀараб буго, хӀакъикъаталда, цинги ха чияс жо гьай буго жиндидаго тӀадаб, чӀужуялъ жиндидаго тӀадаб гьай буго, амма чӀужуялда руссасул цинги ахӀвал-хӀалги бичӀчӀулеб гьечӀунани, гьединго руссасда чӀужуялъул ахӀвал-хӀалги бичӀчӀулеб гьечӀунани, гьел кӀиязго рукъ гӀуцӀуларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Рукъ гӀуцӀизе кканани, рус-лъади рукӀизе ккола цоцае верни, вернас лъала захӀмалъи гӀаде бачӀиялдалъун. Верни жал рукӀине ккола цоцае, цоцада тӀаде бачӀараб захӀмалъи, къварилъи бокьараб къуялъ жодоца барччизе хӀадураллъун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьеб тавалугӀ, гӀамал кӀодолъунгутӀи, чӀухӀунгутӀи. ХӀасан, радияллагьу гӀангьу, ГӀали асхӀабасул вас, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, жив улаго нух къутӀун гъосда ратула, гьардухъаби жодое щвараб жоги цо ххамида тӀаде бан кваналел. Гъоз гъосдехун абулеб бу: «Я аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул ясалъул вас, вачӀайила жалгун кваназейилан». ГӀодовеги рещтӀун кванала гъов. Кваназе кванан, гъос абула гъозда: «Нуеца жиндие гьубуллъи гьабунила, жинца нуж пуланаб къуялъ жиндихъеги ахӀулел ругила гьубуллъи гьабизейилан». Жакъа нилъер щиб бугеб? Ва нухда цоялгун гьардухъабигун гӀодокӀунищ кваналел рихьанани, кинавго балагьизе вуго цо Африкаялдаса маймалак бачӀараб гӀадин хасавюрталде гури вугеб. Гьелъ нилъер понятияби руго батӀаял, гьел понятияби хисизе гьаричӀабгӀан заманаялъ нилъее исламалъ жо кье щакаб жо буго. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвалелдасан ккола: «Инналлагьа ла юхӀиббул мутакаббирин». ХӀасаница гьедин абунила, гъолгун гӀодов чӀезеги чӀун кваназе кванан жив улаго: «Инналлагьа ла юхӀиббул мутакаббирин», Аллагьасе рокьуларила чӀухӀарал чийин абун. Гьелъ инсан ругьунлъизе ккола гъодинан, гӀадамазда гьоркьор рахъизе ккола. ГӀалимзабиги чӀанани кабинеталги гӀуцӀун, хӀакимзабиги чӀанани кабинетал гӀуцӀун, халкъалдехун бухьенги гьечӀунани, гьеб мехалъ байбихьула массовый куцалъ подхалимствоги, массовый куцалъ мацӀкӀалги, массовый куцалъ гьересияб цинги харбалги, ва цогидабги. Халкъалде гьоркьове чи жувараб заманаялъ халкъалдаги жиндаги гьоркьор ругел преградаби рахъула, инсанги лъугьула жив гӀадамазда вичӀчӀулевлъунги, гӀадамал жинда ричӀчӀулеллъунги. Гьеб жакъасеб къуялъ нилъее къварагӀаралдасан. Гьединго нилъеда лъазе ккола гӀадамазул разилъи гьадинал жалазулъ тӀалаб гьабизе кколаревлъи, гӀадамаз щибилан абилеб, дир авторитеталда рекъелищ, дир къимат хвеларищ? ХӀакъикъаталда чиясул къимат хула Аллагь разияб гуреб жо жинца гьабиялдалъун. Гьеб чи балагьизе ккола жинца гьабулеб жоялъулъ, Аллагь разилъийищ буго, гӀадамал разилъийищ буго. Жинца тӀаса бищизе ккола Аллагь разилъи, Аллагь разилъанани, Аллагьас гъоб гӀадамал рази гьаризе тӀамула, щайин абунани, Аллагьасул махлукъат букӀин халабун. Жакъа нилъеца гӀадамал разилъи тӀалаб гьабиялъ, гӀадамал разилъиги нилъее щоларо, Аллагь разилъиги нилъее щоларо, гӀарабазул къагӀида букӀин халабун, хӀуббуннаси, гӀадамазе вукӀи, гъаятун, гьеб цель бугила, ла тудраку, жинда нахъ чи гӀунтӀуларев абун. Гьебги кӀочезе нилъеда рекъолар. Гьелъ гӀарабазул шагӀирас абулеб рагӀи ккола: «Ман ракъаба ннаса мата гъамман», щив чи вугониги гӀадамазул халабун, гьев чи ургъалица хвезавулил. ГӀадамаз гьадин гьабулеб бу, гӀадамаз додин гьабулеб бу, гӀадамаз васас гьадин ячулев чӀужу, гӀадамаз яс гьадин кьолей йиго, гӀадамазул фуланаб рекӀулеб буго, гӀадамазул фуланаб ретӀулеб буго, гӀадамазул мина гьадинаб буго, гӀадамаз жакъа ремонт гьабулеб буго, кафель хисулеб буго, къадалда цинги обшивка батӀаяб гьабулеб буго, кидаго ургъали кьукӀуйла. وفاز باللذة الجسور, амма бихьинчи, бахӀарчи, рахӀат бусулев, лаззат бусулевги вукӀула дозухъ балагьун, гьав ГӀабдалласе Аллагьас гьабулебщинаб жо бихьуларищинаб. Гьеб жакъа нилъеда лъазе кколеб жо. Гьаб дуниял буго бигьаяб жо. Жакъа нилъер гьаниб жаназа буго. Гьаб жаназа кӀалъазе тӀамун букӀарани, щиб-щибда гъолъ нилъее бицилан. ГӀемераб жо гъолъ нилъее бицилан. Гьелъ лахӀзат бу чиясухъа кинабго нахъе бусизе. Гьебмаха гъосул рукъги холаро бакъуца, чӀужуги холаро якъуца, лъималги холаро ракъуца, гьебмахаги хӀебтӀула гъозул иш, амма гъов чӀаго вугеб заманиялъ гъов вукӀула жинца кинабго гьабулебин ккун, жив хванани гъол холел ругелилан ккун, цинги ха жиндир бажариялдайилан ккун, жиндир гӀакълуялъилан ккун, гӀемерал жал рукӀул, гьеб кинабго шайтӀанияб жо ккола, ккеларищха? Гьеб кинабго бу шайтӀанияб жо, гьел шайтӀаца махсараде кквезе чи чӀезе бегьулар. Дуниял гьабе, гьединго ахиратги гьабе, дуниял дуниял букӀиги лъай, ахират ахират букӀиги лъай, гьеб бу жакъасеб къуялъ нилъее чара гьечӀого къвараралдасан. Ва ахирасеб, ал-Имаму Гъазалияс рехсулеб бу, цинги гӀадамазда гьуркьуве вахъичӀунани рукӀулел балагьазул бицулеб бакӀала, واستفادة التجارب, гӀадамазда гьуркьув вахъиялдалъун чиясе тажрибаби хӀалбихьалаби щулинаб, хӀалбихьалабих. ХӀакъикъаталда хасаб гӀелму бу чиясе щулеб гӀадамазда гьуркьуве жив-жив вахъуялдалъун. Гьелъ нилъеца цебеги нужее бицана, обществоведение хъварав Ибну Халдун, гьев ккула лъабго ханасул вукӀарав къалди, лъабасев ккараб переворотги бихьун, гьел хъулухъалдаса нахъе рехиялъе ккарал асбабалги рихьун, жинца данде бакӀарараб тӀехь ккула Мукъаддимату Ибну Халдун. Гьединго гьелда релълъаралги цогидал тӀухьдул. Тажриба, хӀалбихьи, гьелъ гӀулухъанчиясул тажриба хӀалбихьи букӀуларо. ГӀулухъанчиясда гьеб лъазеги лъаларо. Гьелъ гӀисинал чагӀазда тӀад кӀудияб ответственный иш тӀадкъан гьез гьеб тӀубазеги тӀубаларо. ТӀубазе ккани заманабазул, гӀумруялъул тажрибаби рукӀизе ккола. Гьелъ абула теория и практикайин абун. Ниж школалда цӀалулеб заманаялъ кӀикӀуниб анцӀабилеб классалда нижер букӀана предмет тракторин абун. Доб тракторалъул предметалда классалда ясалги васалги рукӀинарищ? Васал рукӀана хъутаналда жал тракторалдаги хӀалтӀарал, букьухъе трактор биххизе бакӀаризеги лъалеб, амма теория гьечӀеб бицизе лъаларел. Ясал рукӀана тракторги бихьичӀел, гӀурмелъ гъолда рулалда нахъ гӀудурги чӀечӀел, амма жодор теория бугеб бицизе лъалел щуйилал русулел. Ал хӀалтӀизабизе лъалел васазе кӀийилалгиха. Гьелъ теорияги практикаги кӀиябго букӀине ккола. ГьечӀунани практикаялъ жо цӀикӀкӀун кьула мужаррадаб гӀицӀаб цинги теориялдасаги. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо нилъ ругеб бакӀалдас, хӀалбихьалабаз гӀемер-гӀемераб жо кьула. Жакъасеб къуялъ 74 ругел нилъер умумул гаргадизе гьарунани, 5, 6, 7, 8, 9 диплом бугев цо молоднякги аскӀолъунани, дол херазул гӀумруялъул тажрибаялда цеве гъосул гъал дипломал ратула мужаррадаб гӀицӀаб кагъатлъун щибго жиндие лъайго гьечӀо. Гьебги кӀочезе рекъолар. Гьелъ абураб ккола ГӀали асхӀабас радияллагьу гӀанхуяс, жиндиейила гӀулухъанчиясул тирхакӀичиялдасаги херав чиясул гӀакълу бокьулин абун. Гьеб буго кинабго жиб загьирлъулеб УхӀудалъул къуялъ, УхӀудалъул къуялъ заман бачарал херал гӀадамазеги Ва гьединанго ГӀабдулла ибн Убай ибн Салул, раисул мунафикъин вугониги, гъовги заман бачарав чи вукӀинарищ? Гъоз абулеб букӀарабу аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, мун Мадинаялдаса къватӀив инчӀого жанивги чӀун гьабейила рахъ къурайшазул мушрикуназдехунин абун. Цо-цо гӀолохъабаз Бадруялъул рагъалда жал гӀахьаллъичӀел, жодоца абуна: «Бичасул авараг, нилъ къватӀир рахъила». Жакъа къоя цо-цояз абухъе гӀолохъабаз: «Нилъ хӀинкъун щиб абилеб, далай, ура!» ил абун улецин кӀанцӀун, ахирал цинги бетӀерги бухун ратулел гурищха? Гъоз авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, къватӀиве цӀцӀана. Гъоз къватӀиве цӀцӀараб заманаялъ хадублъана гъозда жодоца гьабураб хатӀа, жодоца аварагасда абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда: «Бичасул аварагила, дуе бокьанани жанив чӀунги бегьилин», абун. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жиндие жанив чӀун гьабизе бокьун букӀун, жив къватӀиве вахъарав вукӀин халабун, аварагасе рекъоларила жинца рагъул ретӀел ретӀун хадуб гьеб гӀодоб лъезейилан. Ще, исламалъул бетӀер кколаро цин-цин ретӀел ретӀулев, цин-цин бахъулев, цин-цин ретӀел ретӀулев, цин-цин бахъулев, къайдасул гьайбат букӀизе ккола, гьайбат. Гьайбат ккола халкъалъул рекӀелъ гъосул, цинги гъов кӀудуго вихьи, гьечӀунани гьев къаидас бетӀерлъи кидаго гьабуларо, гъов вукӀула огородный чучела гӀадинан, бачӀанщинаб хӀинчӀ тӀадчӀулев, бичӀчӀулев гури. Къайдасул гьайбат. Гьелъ ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, вачӀулаго Мадина къотӀун дандчӀварал асхӀабзаби дурехун кӀанцӀанила нохол цогидал рахъал. Гъос абунила гъоздехун, жинца нужеда зулмуйищин гьабураб, цӀехолдизе лъугьанила. Гъоз абунила: «ГьабичӀи, я амирал муъминин, дур гьайбаталъ хӀинкъизарунин жал». Цинги гъос Аллагьасдехун вуссун дугӀа гьабула: «БетӀергьан Аллагь, дуца жо гьезул рекӀелъ гьайбат кӀудулъиялъул рахъалъ цӀикӀкӀизавейинаб». Гьебги нилъеда лъазе кколеб жо нилъ ругеб бакӀалдасан. Тажриба, хӀалбихьи. Гьелъ абула, алмаз абулеб гьебила цӀвер, гьеб бугила тӀурччи, ракьулъ жиб цинги букӀулеб, ракьалъул давлениялъ жиб сверизабураб алмазал. Гьединанго инсан захӀмалъи къварилъала басан арав алмаз гӀадинасев вукӀу. Амма гӀалимчи вугониги, букьаравха, цинги вали-шейхасул вас вукӀизе те, гӀалимчиясул вас вукӀизе те, хӀакимасул вас вукӀизе те. Гъов чи вугунани, цохӀо эбелалъул халадин гурони лъаларев, хьа гурони лъаларев, щибго гъин бихьичӀев, пинкь бахъичӀев, кинабго бежа белъун кьурав, гъов чиясда бежизеги белъизеги лъали гӀумруялъул нух. Бежа белъизе лъала гъозда шашликал, амма гӀумруялъул нух бежа белъизе гъозда лъаларо. Ще, гъозие опыт щун гьечӀеблъидал, захӀмалъала баса ун гьечӀеблъидал, гьабсагӀат дун анани цуяс машиналдаги вачун цо чиясул рукъуве гьаб шагьаралда. КӀиабизе дунго ине кканани дида доб нух лъаларо. Ще, дунго за рулем дуве ун гьечӀеблъидал, гьеб букьарасда лъалеб. Гьецин живго араб, жинцаго нух тӀалаб гьабураб гӀадинасеб жо букӀулар. Гьелъ нуца нужер лъимал мамини сыночекал гьаруге, мамини сыночекал, дов мамини сыночекас гьуцӀу тӀуларо я жиндиего, я обществоялъе гьуцӀу тӀуларо. Гьев чи вукӀине ккола подтянутый, гьечӀунани досул мисал букӀула, армиялда уволить гьаризегӀан цере дембелал рукӀула, солдатский рачелалъул махги цӀиналда гъоркь долдадизабун, гьанжиде буртила тӀажу асул, гьанжиде буртилайин ккараб куцалъ. Подтянутый вукӀизе ккола чи гӀумруялъ, гьечӀунани Аллагьас тӀад лъураб гьир, таклиф, гӀибадат гъос тӀуцебе тӀубаларо, кӀиабизеги гӀадамазе жинца кьезе кколел хӀукъукъазулъ гъос хияналъи гьабичӀоги толаро. Гьениса нилъеда лъалареб жо щибго гьечӀо. Ахир заключение. Заключение, пайдаби гӀузлат гӀадамаса батӀаяхъа чӀиялдасан бугеб ва гьединго къусалаби гьездасан цинги батӀаяхъа чӀиялдалъун ругеб пайдаби, батӀаяхъа чӀечӀунани тӀаде рачӀулеб балагьал гьеце цогидаб, нилъеда лъазе ккола гьаб бакӀалда хӀукму общий куца жиб букӀуларелъ. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс хъвадулев: بل ينبغي, рекъула, أن ينظر إلى الشخص, чиясе балайз, وحاله, досул хӀалалдеги, وإلى الخليط, лъиде гъов жувалев вугев, وحاله, гъосул хӀалалде, وإلى الباعث على مخالطته, сунца гъов вачун вугев жува-хъувай гьабиялдеги, цинги гъос жува-хъувай гьабиялдалъун гъосдасан бурчӀулеб, бурчӀулареб жо, гьеб киналдего балайзе кколин хъвадулев ал-Имаму Гъазалияс. МутӀлакъаб куца цонигияс абуларо, гьалъулъ пайда буго, гьалъулъ зарал буго абун, гьеб кинабго букӀула чиясул состояние хал гьабун. БатӀалъи гьечӀо, нилъеца нужее бицана آفات النكاح, никахӀалъул афатал, балагьал, فوائد النكاح, никахӀалъул пайдабиги. ГӀаммаб куцалъ нилъеда абизе кӀоларо полностью гьаб лъикӀаб бугин, гьаб квешаб бугин, гӀаммаб куцалъ нилъеда абизе кӀоларо гьаб квешаб бугин, гьаб лъикӀаб бугин. Гьеб кинабго чиясул букӀине ккола, Аллагьасукьа хӀинкъиялъул очкабиги ран, жив балагьун жинца тӀаса бищулеблъун, цинги вопрос решён. Гурищха, гьеб бакӀалда щибго ишкал гьечӀо, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Заманаба цо-цо хияналъе гӀемерлъун нилъеца цуяб рахъалдехун цӀикӀкӀел гьабун бицун аниги, хӀакъикъат гьедин букӀулеб жо бужуялъулъ. Гьелъ ал-Имаму ШафигӀиясул рагӀи хъвалеб буго ал-Имаму Гъазалияс, ал-Имаму ШафигӀиясул рагӀиялъ гьалъие баян кьулила, гӀадамаса ватӀаяхъайищ лъикӀ, гӀадамазул жуванищ лъикӀ, ШафигӀиясул рагӀи кколила киналъего хӀукму абулелъул. إذ قال, жинца абуна ШафигӀияс, я Юнус абуна, жиндир гьалмагъасдехун, الانقباض عن الناس, гӀадамасан батӀаяхъачӀе, مكسبة للعداوة, гьеб бугила тушманлъи тӀад гьабулеб жо, батӀаяхъачӀе. والانبساط إليهم, гъоздехун жува-хъувай гӀурхъулъ араб куцалъ биччайги, مجلبة لقرناء السوء, квешал гьудул-гьалмагъзаби тӀад гьарулеб жо бу. فكن بين المنقبض والمنبسط, мун вукӀайила гьуркьухъеб хӀалалда, гӀадамазул жуван жанивеги инчӀев, гӀадамаса батӀаяхъа чӀун, батӀаяхъаги чӀечӀеб куцалъ. Хадув ал-Имаму Гъазалияс хъвадулеб бу: فلذلك, гьелъие гӀоло, يجب الاعتدال, гьуркьухъеб хӀал чияс цӀунизе кколила, хасго нилъ ругеб ахир заманаялъулъ гьес гьуркьухъеб хӀал жинца цӀунизе, гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс ахирги хъвадулеб бу, чиясул хӀалалде балагьуйла, щиб гъосул состояние бугеб абун. Цинги гьев чиясул хӀалалъул хал гьабун кьолила гъосие хӀукмуги, гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. Нилъ гьабсагӀат рилълъуйлу Китабу адаби сафар, сафаралъул адабазул бицулеб тӀехьалде. Сапар гьабулаго щал адабал рукӀине кколел. Ал-Имаму Гъазалияс хъвадулеб бу: الباب السابع عشر, 17-абилеб баб, في السفر, сафаралъул жиб бугеб. اعلم, дуда лъайила, أن السفر سفران, сафар кӀиго бугила. ТӀуцебесеб سفر بالظاهر, загьиралда чияс гьабулеб сафар, في آفاق الأرض, ракьалъул батӀа-батӀиял рахъазулъ, وأقطارها, афакъ уфукъазулъха, وأقطارها, рахъазулъги. Ай, чи дуниял сверизе улев киниг, гьеб ккола загьирияб сафар. وسفر بالباطن, батӀиналда бугеб сафарги бу, إلى الله تعالى, Аллагьасде. وهو, гьебги, ما دل عليه قوله تعالى, гьеб бугила Аллагьасул рагӀиялъ жинде тӀуритӀел гьабулеб, حكاية عن خليله إبراهيم, жиндир халил Ибрагьим гӀалайгьиссаламасдасан хӀикаят бицун. بسم الله الرحمن الرحيم. Ибрагьим гӀалайгьиссаламас абураб рагӀи: إني ذاهب إلى ربي سيهدين. Жив ине вугила жиндир Халикъ БетӀергьанасе, Аллагьас жив тӀувитӀаравлъун жив вукӀинин абун. Гьаниб аль-гьидая, гьеб ккола магӀнавияб жо, ва иги, гьеб ккола магӀнавияб жо, гьеб ккола بسير القلب, ал-Имаму Гъазалияс хъвавухъе, عن أسفل سافلين, бищун гӀодобегӀанаб даражаялдаса, إلى ملكوت السماوات, цинги малакуту самаваталде, тӀасияб гӀаламалде. Ва кӀиябго сафаралъул бищун хириябги ккола инсанас батӀиналда жинца Аллагьасдехун бухьулеб сафар. Ва гьеб буго чиясда жиб батулебги, жакъасеб къуялъ нилъеда аскӀоса босун араб жаназаялда жиб цинги батулеб киниг. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъолар. Инсан Аллагьас вижун вуго кӀиго гӀаламалдасан, цо тӀасияб гӀалам, Аллагьасул рахъалдасан инсанасде рещтӀараб рухӀ, ва кӀиабилебги гьаб нилъ ругеб бихьулеб гӀалам, материя, ва гьелдасанги, ракьалдасан, лъедасан, гьаваялдасан, цӀаялдасан инсан вижи. Гьелъ инсан ккола тӀасияб гӀаламалдаги гъоркьияб гӀаламалдаги гьоркьов вугев чи. Жинца Аллагьас малъараб гьабунани, жиндир напс бацӀцӀадги гьабунани квешал ахлакъаздасан, инсан лъугьула кваналев, гьекъолевлъун жив вугониги, жив гьаб гӀаламалдасан гӀуцӀарав вукӀин халабун, амма тӀабигӀаталъул рахъалъ малаиклъун. Гьелъ нилъеца абула, малаикасул гьечӀищила досул сурат. Ай загьирияб сурат гуро абули, ай гӀамал-тӀабигӀат досул малаикасул гьечӀищин абун. Гьелъие инсанасе къварагӀула жинца кутакалдасан рекӀел матӀу бацӀцӀад гьабизе Аллагь рехсеялдалъун, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀодо гьавун салат битӀиялдалъун, гьеб мехалъ инсан лъугьула жиндир тӀабигӀат жиндир малаикзабазул бугевлъун, Аллагь рехсулевлъун, сужда гӀемеравлъун, нилъ гӀадин гуро суждаялда цо-цо нухалъ «СубхӀана раббиял аълаги» абун лъутизе хӀаракат бахъулеллъун, сужда гӀемеравлъун, игӀтикаф гӀемеравлъун, гӀибадат гӀемеравлъун, махлукъаталда гурхӀулевлъун, тасбихӀ цӀикӀкӀаравлъун, ма ла ягӀни дагьавлъун, кинаниги малаикзабазул тӀабигӀат жиндилъ бугевлъун, гьелъ Аллагьас инсан хира гьавуна, хӀурулгӀинги хира гьаюна, чӀужугӀаданги хира гьаюна, хӀурулгӀиналдаса шаргӀалъул хӀудудал цӀунаращайин абунани, малаикзаби руго Аллагь жодолъ гъариза, инсанасулъ бугеб шагьват бижичӀел чи. Амма шагьватги жиндилъ букӀун, лаззатги жиндилъ букӀун, гӀаламул суфли, гъоркьияб гӀаламалъул тӀабигӀатги жиндилъ букӀун, малаикасул тӀабигӀат гьабурав инсан хира гьавуна цӀикӀкӀун цогидаса, ще, кавералде вахъараб заманаялъ данде къуватав чиги вукӀун бергьарасе, явное преимущество абула, данде чиги вахъичӀого бергьенлъи щварасул цохӀо квер борхи гурони жо букӀулар гурищха? Инсан ккола явное преимущество напсалда тӀадги босун, малаикзабазул тӀабигӀат жинца хӀалтӀизабурав вукӀиналъ, гьединго чӀужугӀаданги, гьелъ Аллагьас хира гьарурал ккола гъол, цогидаса тӀокӀ гьаруралги ккола. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ общество хисизе кканани, рес гьечӀо гӀадамазул жодор сайру Аллагьасдехун улеб, жодор магӀнавияб куцалъ букӀичӀого. ГьечӀунани, гъоркьияб гӀаламалъул сифатал инсанасда тӀад цӀикӀкӀараб махалъ, рес гьечӀо инсанасда тӀад хӀайваниял тӀабигӀатал загьирлъичӀо. Гьелъ абураб ккола, ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалдаги рехсулев вугев, Аллагьас Къуръаналдаги рехсулев вугев, فإن الله, ал-Имаму Гъазалияс хъвадулев ву, لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Аллагьас къавмалъе кьураб нигӀмат нахъе босуларила, жодоцаго гьеб босизабун гуруг. Гьединанго, وإذا زاغوا, ал-Имаму Гъазалияс хъвадулеб бу, жал гьетӀидал, къосидал шайтӀаналъул нухалде, أزاغ الله قلوبهم, Аллагьас гъозул ракӀалги къосизарула. وما الله بظلام للعبيد, Аллагь гьечӀила жинца лагъзадерида зулму гьабулевлъун. ولكنهم يظلمون أنفسهم, жал ругила жодоца жодорго напсазда зулмаби гьарулеллъун абун. Жодорго напсазда. Цоясда рагӀулеб буго, ХӀасану Басариясда рагӀулеб буго цояв доб заманиялъ ХӀажжаж какулев. ХӀажжаж ккола Доб заманиялъ гӀемер биял гӀодоре тӀеялъе сабаблъун ккарав, тарихалъ хъвавухъе Аллагьас киназулго мунагьал чураги. ХӀасану Басарияс дов ХӀажжаж какулев чиясдехун абула, дуца гьев какугейила, жив хӀинкъун вугила Аллагьас нилъеда тӀаде къирадатал маймалакал тӀаде тӀамиялдасанинаб. Щай-щайгурелъидал кинабго жо буго гӀадамазул тӀабигӀат, гӀадамазул ахлакъал, гӀадамаз цоцазда гьарулел зулмаби, гьеб кинабго ккола равнеца ахир сущность бачӀиялъе сабаблъун жиб кколеб жо. Гьеб кӀочезе рекъоларо гӀадамазда. Гьелъ инсан жив балагьичӀебгӀан заманиялъ жалазухъ магӀнавиял бераздасан гъосда хӀакъикъат бихьуларо. Шагьваниял бераздалъун чи балагьараб заманиялъ дов куккиялъе гӀемер жо букӀула, чанги кунчӀараб жо досда щиб кколеб, меседин ккола. Чанги цинги цӀвакараб жо досда алмазин ккола, аскӀове щведал щибго къимет гьечӀеб гъурун бараб цӀвер батула. Чанги фулана-фулана мираж лъим бугебин ккола, аскӀове щведал салул авлахъ батула щибго гьечӀеб, гьединан гуккула инсан магӀнавиял хӀакъикъиял бераз жив балагьулев гьечӀунани. Гьединго ал-Имаму Гъазалияс цинги ИхӀялда Фаваиду сафар рехсулеб буго. Фаваиду сафар, гьеб сафарила жиб гӀицӀлъуларила, мин гьарабин ав тӀалабин, яги сафар чияс гьабула цо жоялдаса лъутун, яги цо жо тӀалаб гьабун. Лъутунин абуни щиб бугебха? Лъутун гьеб ккола тӀагӀун, цо бакӀалда ваба багъарун, яги цо бакӀалда фитна гӀемерлъун, яги дагӀба-къец букӀун, яги багьаби цо жоялъулъ хиралъун, гьеб ккола гьараб лъути. Цинги, яги тӀалаб гьабун букӀулилеб. ТӀалаб гьаби щиб жо? Цинги цо жо тӀалаб гьабун жив и сапаралъ. Дунявияб букӀаеб я динияб букӀаеб. Дунявияб абунани, буцӀцӀи тӀалаб гьабун, кӀудулъи тӀалаб гьабун, дуниял цӀун ругел нилъер гъурущ тӀалаб гьабун гӀадамал. Яги динияб букӀулила гьеб тӀалаб гьаби. Динияб гӀелму тӀалаб гьабун, яги гӀамал тӀалаб гьабун. Гьеб гӀелмуйилан абунани, гӀелмуги диниябги, гӀелмуги дунявиябги, рес гьечӀев чи тӀалаб гьабун жив инчӀого. Амма гӀамал абунани, гӀамал гьеб кколила гӀибадат тӀалаб гьабун, хӀежалъе рес гьечӀила сапар бухьичӀого, гӀумраялъ рес гьечӀила сапар бухьичӀого, жигьадалъе рес гьечӀила сапар бухьичӀого, яги зияраталъ букӀулила гъовха гӀамал. БакӀ халабун, Маккаялде сафар, Мадинаялде сафар, Байтул-Макъдис, гьеце цугидаб, яги Аллагьасул вализабаздехунила зиярат гьаби. Гьел вализабиги я жал хун арал ругони гьезул макъамазде, гьезул хубазде, яги чӀагоял ругонанила чӀаго гъозухъе. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс хъвадулеб бу: «Фаятабарраку бимушагьадатигьим», гьел рихьиялдалъун чияс баракат бусулила, лъикӀал гӀадамал, вализаби, шайихзаби, гӀелмуялда гӀамал рекъарал гӀалимзаби, «ва юстафаду минан назари ила ахӀвалин къуввату рагъба», гъоздехун балагьиялдалъунила, гъозул хӀалазде балагьиялдалъунги чиясул рагъбат хьул къувалъулила, фил икътидаи бигьим, гъозда нахъ жал рилълъиналдалъун. Нилъеда бихьула ал-Имаму ШафигӀиясул, яги ал-Имаму Абу ХӀанифа имамасул, яги ал-Имаму Маликил, имаму АхӀмад радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, нилъеца гӀумруялъул цӀалулаго чиясда жаниб къуват бижула, кин букӀинаро чӀаго жинда гъол рихьараб заманиялъ. Гьелъ хъвадулеб буго, рахӀала Жабир бин ГӀабдиллагьила, бале, сапар бухьиялъе, ай Аллагьасе гӀоло, диналъе гӀоло кинго сапарал рухьулев вукӀар. Гьаб интересный жо буго гьаб. Жабир бин ГӀабдуллагьица сапар бухьанила минал Мадинати ила Миср, Мадинаялдаса Египеталде, магӀа гӀашарати минас сахӀаба, 10 сахӀабиявгун цадахъ. Фасару шагьран, муцӀалъ рилълъанила дол дуре. Щибабизе сапар бухьараб? Къайи бусизе? Щибабизе сапар бухьараб? Санатория, отдыхали? Отдыхай гуро, фи хӀадисин, цо хӀадисалъе гӀоло. МуцӀалъ 10 сахӀабияв улев вуго, Жабир бин ГӀабдуллагьгун цадахъ улев вуго Египеталде, жодохъе хабар щвеялдалъун, гӀан ГӀабдиллагь, цинги Анисил Ансариясда аскӀоб хӀадис бугин аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул жодода гъоб рагӀизе. Гьединан кӀуду гьабуна доз дин, «Ин тансуруллагьа янсуркумуллагь», диналъ гъолги кӀуду гьаруна. Нилъеца дин кӀуду гьабичӀо, нилъги кӀуду гьаричӀо. Иманалъул хал гьабичӀо, Аллагьас нилъерги хал гьабичӀо. Цинги нилъеда лъазе ккола, бусурбаби Аллагьасдасан руссараб махалъ, сунцаго гъозие къуват кьоларевлъи. Гьединанго хъвалеб буго, ва кана Бишрица якъулу, жинца абулев вукӀанила: «Я маъшарал къура, ле, къуразул жамагӀат, гӀалимзабазул, сихӀу, нуж хьвадейила ракьалда, татӀибу, нуж лъикӀлъизе ругил. Фа иннал маа иза сахӀа тӀаба». Доб лъинила жиб хьвадидал, жиб лъикӀлъулила. «Ва иза тӀала макъаму фи мавдигӀин тагъайяра», цо бакӀалда чӀун жиб бугулъидал доб лъин махӀцулил. Элъ рес гьечӀо, заменаби рукӀизе ккола гьоркьо-гьоркьо. Кидаго цо чи ила явмил къияма хъулухъала вугонани, доб бакӀ махӀцичӀого букӀулар. Кида 20, 25 сона цо чи имамин вуго, гӀадамазда чӀалгӀун вукӀина жиб-жиб рузман къоя цого бетӀер минбаралсан ваккул вукӀинарила. ЧӀалгӀун букӀула. Гьел хисизе ккола, хисизе ккола. Куллу жадидин маргъуб, цӀия-цӀия букӀулеб букӀулилан гурищха? Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Гьеб буго Бишрица, радияллагьу гӀангьуяс, абулеб букӀаралдасанги. Амма гьаниб нижее цо интересалъе бицун тела, 90-й годах буго аб, Народный фронталъул начало, цояб крыло гъолъул кӀикӀундерилги букӀаралъа Народный фронталъул. Цинги русул жани, басия русул жани, цо рукъуру жан ракӀарун руго нижер гӀулухъаби цадахъ. Ниж гьанжи цо кӀиго лъагӀел цӀалун бара замана. Цояс абуна русулъа, цояс нижедехун, даб букӀун батила 99-й-ищ, 90-й год гьал санаби. Дуца ил ГӀали-хӀажав русул дибирлъи гьабейила, хадуб дуе аб щоларин абун. Гъос абухъе кколебги буго аб. Инсуца васасухъе кьун, васас ахиралда ясалъухъе кьугеги, цоцахъе кьун, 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 кьун абги ине буго, Саудовский королевствоялъул доб принцазул гӀадинан цебехунго назначить гьабун, бакъала дунги хутӀизехъин вугурищха дибирлъиги щвечӀого. Неца махсара абун хавлугев. Гьелъ гъоб гьедагӀан, «Ва гӀадду гӀалайгьи биннаважиз» абун, хулафазул хӀакъалъулъ гуруго, дибирлъиялъул хӀакъалъулъ бачӀун гьечӀо. Бугебила? ГьечӀо, чӀандеро, чӀандеро гӀадин кквейила ункъавго халифайин абун, гьеб гьелъулъ бачӀун гьечӀо. Ккарама бихьинчияс гӀадин жуги гьабуна, амма каранде къан гъобги лъимер гӀадин чӀезеги чиясе рекъон букӀулар. Амма цӀодорав чияс 15-ги, 20-ги, 25 сунат дибирлъиги гьабуларо, цо дагьав тархъарав вукӀун гургух, гьебги лъазе ккол. Цинги замена гьечӀони иш батӀаяб буго, 15, 20 суналъ заменаги гьечӀого авги щиб абулев вукӀар, 15 суналъ цо гӀадана лъимер гьабулев гьечӀунани, давгӀаги лъимал хирияв чияс балъго чӀужуялдасаги цоги чӀужу ячичӀого толаро, тулейила? Толарух. Цо жо букӀиз ккеларищ? Гьебги нилъеда лъазе ккола, вацал. Логика, гӀакълу хӀалтӀизабизе ккола жоялда жаниб. ГӀакълу чиясул хӀалтӀуларо, беццавула чи жагьалъги буцӀцӀуцаги. Гьев чиясда хӀакъикъат бихьизе къварагӀанани, жагь кӀудулъиялъеги гӀурхъилъе, буцӀцӀуяйги гӀурхъилъе, машаллагь, дуда цере рукӀула хӀакъикъатал букьухъе русизе гурищха? Амма гъоб кӀиябго жагь кӀудулъи чиясулъ бергьарама, гъосул мисал буго цо, цинги орбиталдаса вахъарав наркоман гӀадинан, жинда сверухъ ругел жал батӀа-батӀиял жаллъун рихьулев гурищха? Дов цояс аму цӀакъ кеп букӀунин, анаша бухӀарама гъоб нухин гьадин бетӀералда кьавун бачӀунин гурищха? БетӀералда кьавун бачӀунин. Анаша бухӀара заман. Гьедин рукӀула гъосул батӀа-батӀа рихьизарулел жал, жагьалъулги, бетӀерлъи кӀудулъиялъулги анаша бухӀарама. Гьел анашабиги батӀа-батӀиялъун. Нужеда ккоге цо видин гъолъул бугебинаб. ГӀемерал видал бугел гъолъул. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъолар. Гьелъ Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвалелдасан ккола, цинги нуж ракьалда хьвадейила нужеда батӀа-батӀиял, цинги ха, Аллагьасул гӀаламатал рихьизе. Аллагьасул ракьалда ругел гӀаламатал щал жалин абунани, гьел руго жал Аллагьас бихьи кьурал гӀадамазда рихьулел. Амма бихьи кьечӀел гӀадамал кинха рукӀулел? Къуръаналда хъвавухъе: «يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا». Гьел ругила загьиралда дуниялалъул чӀаголъи лъалел, «وهم عن الآخرة هم غافلون». Ахираталъул рукъалдасан жал гъафулго рукӀул гӀадамал. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъолар. Абу НугӀаймица рехсулеб ккола Суфьяну Саври, цинги вихьанила жинца жиндир ха къвалакь бан, цинги парччиги, цинги хъатиниб ккун гӀабаги жив ине. Гъосда абулеб буго: «إلى أين يا أبا عبد الله, киве?» – ин абун. Гъос абунила: «بلغني عن قرية فيها رخص أريد أن أقيم بها». Жинда рагӀанила цо росу учузаб хъа, ай, къайги учузаб, гӀадатал гьечӀеб, гъодинаб росу рагӀанила жинда. Жинца абун: «Дуцагищилеб гьабулеб?» قال: «نعم». Цинги: «إذا بلغك عن قرية فيها رخص فأقم بها», дуда рагӀидал росу кинабго жо учузаб, гӀадатал гьечӀеб, къай учузаб, «فإنه أسلم لدينك», гьеб бугила дур диналъе сагъ-саламат. Нилъер жакъа дин сагъ-саламатаб гьечӀо. Яс русасе кьезе гӀемераб жо, васасе чӀужу ячизе гӀемераб жо, мина балаго гӀемераб жо, гьелъ нилъеца гъобщинаб жоялъе дин бичизе ккола къуйда жаниб, нус-нус нуха дин бичизе ккола. КъутӀаби хвезаризе ккола, хияналъалаби гьаризе ккола, гьеце цогидаб ккола, гьеб ккола бусурбанчияс дин бичи. «وأقل لهمك», дур гьаммалъе ургъел дагь гьабулевги бугила гьеб. Гурищха, гьедин абула гъос гъосда. وهذا, ал-Имаму Гъазалияс хъвадулев, «هرب من غلاء السعر», гьеб бугила багьаби, цинги ха хириял, цинги жиндилъ рукӀиналдасан жив лъути. Амма ракьалда тӀокӀачӀечӀо хьвадулев вукӀи, гьеб чиясе рекъоларо акъуязе гурого. ШагӀранияс хъвадулев, авалалда вуго мурид, дова-гьаниве хьвадариялъ гъолъ ташдидул къалб, ракӀ бикь-бикьизабуйл. Аллагьасдехун гъосул ракӀ буссиб букӀуларил. Гьелъ акъуяазе ругел, къуватал чагӀазе ругел жал зугӀафазе рукӀуларо, гьелъ инсанасда лъазе ккола жив акъуяздасани, зугӀафаздасани щин абун. Ахир абун нилъеца цӀалулеб буго ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвадулеб бугеб рагӀи, лъачӀого гӀолареб. «فلا ينبغي», рекъоларо, «أن يسافر المريد», муридас сафар гьабизе рекъоларо, «إلا في طلب العلم», гӀелму тӀалабиялъулъ гурого, «أو مشاهدة الشيخ», яги устар вихьиялъулъ гурого, «يقتدي به في سيرته», жив нахъвилълъула гъосул хьвади-сулукалда. Хадуб хъвадулев ал-Имаму Гъазалияс: «إلا أن أكثر المتصوفة», гӀемерисел тасаввуфалъул агьлу, гьаб гӀасруялъулъила, «في هذا العصر، لما خلت بواطنهم عن لطائف الأفكار», гъозул батӀинал гӀицӀлъидал, Аллагьасул рахъалдасан ругел батӀа-батӀиял пикрабасан, «ودقائق الأعمال», гӀамалал жодоца мухӀкан гьариялдасанги, тонкосталда хьвадиялдасанги, «ولم يحصل لهم أنس بالله», Аллагьасдехун бугеб унсги ракӀгъеги гъозул хӀасуллъичӀеб заманиялъ, «وبذكره», Аллагьасдалъунги Аллагь рехсеялдалъунги, «في الخلوة», халваталъулъ, «وكانوا بطالين», жалги ругеб маха бездельникаллъун, «غير محترفين», хӀалтӀи гьабуларел, регун чӀарал, «ولا مشغولين», яги жал машгъулал гурел цо жуялъ, хӀалтӀуца кквечӀел, «قد ألفوا البطالة», гъол жал ругьунлъанила бездельничествоялда, «واستثقلوا العمل», гӀамалги жодое бакӀаблъун ккана. Гьелъ мурид абулев чи ккола десант, мурид абулев чи кколаро долдолизабун чехьги къалъизегӀан рали какдеги вахъичӀого вегун чӀарав чи ккелищха? Гьелъ нилъеца хӀаракат бахъизе ккола жив-жив чияс цӀаруда гъоркь хӀакъикъат нилъеца чӀезабизе. Нецца гӀемер бачараб мисал бугониги, МахӀмуд ГӀабдулхаликъовасда цо хӀажи ватулев вуго гьекъолдулев. Гъос гъосда цӀеханила, мун хӀежалде аравищин абун. Гъос абулев анин, гъос гъосда абулев, мун хӀажи гурила, мун гаджи вугин абун. Гурищха? Гьелъ жиб-жиб жоялда цӀар бугищ салаф, салафу салихӀунал гӀадин вукӀа, гурищха? Амма цӀар буго, цӀекӀма вуго. Данде ккули, гьуцӀуйилан цӀарги лъун цӀекӀма вукӀия, щиб пайда кьезе бугеб? Кьезе бугебила? ГьечӀеблъидал. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъеца нилъер цӀаруда гъуркь цӀар мустахӀикъаллъун нилъ рукӀине хӀаракат бахъизе. Хьул буго, бакьулъе щулев вуго нилъер Мухтасару ИхӀя рагӀалдеги щун, цо къуялъ нилъеца гьаб рагӀалде щвеялъул хӀачан путӀги гьабизе. ХӀачан путӀ щиб жуйла лъалеб батила нужеда, цере тайна балъго цӀалулеб ман цо-цо тӀехь лъугӀараб маха, маружен бусулан, кампитал русулан, цинги цо-цояс гӀанкӀу белъулан, гьебдаб гьабулан, иншаллагьу рахӀман, нилъерги букӀине батила цо къвабги рагӀалде щун, нилъецаги хӀачан путӀ абулебха. Аллагьас нужееги тавфикъ кьеги, нижееги тавфикъ кьеги, киназего тавфикъ кьеги лъикӀабщинаб жо гьабизе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.